Lögð er áhersla á háskaakstur um hálendið í auglýsingum um ferðir rútunar sem sökk í blautu lón á föstudag. Bílstjórar á vegum ferðaskrifstofunar Adventura í Tékklandi eru þekktir fyrir háskaakstur um hálendi Íslands. Þetta segir íslenskur leiðsögumaður. Á heimasíðu ferðaskrifstofunar má sjá myndbönd með ótrúlegum tilburðum og aksturslagi rútunar sem lenti í slysi í blautu lónum helgina. Þetta eru brot úr myndböndunum sem ferðaskrifstofan Adventura í Tékklandi notar til að auglýsa ferðir til Íslands. Þarna má sjá sérútbúnu torfærirútuna sem nú á kafi í blautulónum. Tékkneskur liðsögumaður fer með hópinn í 15 daga ferð hálendið og segir meðal annars í ferðalýsingunni að ekið verði hraunbreiður, svo gæti skyndilega þurft að aka yfir vatn og svo svarta sanda. Og eins og sjá má ekki einungis hrikalegt landslag í boði, heldur einnig hrikalegur akstur. Þá þessi bílstjóri ferðaskrifstofunnar nokkuð hreykinn af aktursæfileikum sínum á hálendi Íslands og vill ólmur sína hversu hratt farið. Ég hef reykist á þá síðast leginn svona cirka 3 ára minnsta kosti. Allavega tvisvar, þrisvar mætt þeim og séð til þeirra á fjallabaki. Og hvernig hafa aðfararnir verið? Af því sem ég hef séð þá að vera keist ansi greitt. Og eins og mér skilst að það sé reynda hætti sjá líka á myndböndum á YouTube. Og ég veit til þess að þeir hafa valdið svona að það hana minni áttar óþægindum og öðrum vegfarendum á vegunum inn á fjallabæki. Slysið í blautulónum á föstudag enn í rannsókn lögreglu en fram hefur komið í fréttum að þakka megi því að bílstjórinn í þeirri ferð þrautþjálfaður björgunarsveitarmaður að ekki fór verr þegar þessi torfærutrukkur lenti í heildjúpu vatni með 11 farþega innanborðs. Það að fara þetta á svona venjulegum jeppum, kannski ekki það sem kallað slitujeppar eða jepplingar. Ég myndi nú ekki mæla með því að það svona örlítið grýtt í botnin en við svona venjulegar, eðlilegar aðstæður og sumardegi á að vera hægt að keyra þetta og hvað jeppa sem og eins og ég segi, það þarf eitthvað mikið að ganga á til þess að maður klúðri þessu svona.